Oke bulu, hari ini kita mau mancing ikan ya guys. Ini kita berada di sungai. Sungainya ini habis banjir guys, jadi airnya itu ada agak keruh ya guys. Ini langsung aja kita pasang umpannya dan kita lempar. Strike guys. Ini kayaknya strike ini guys. Ini strike Strike ikan apakah anjay. ini? Ternyata dapat daun guys, mantap sekali. Nih Dan ini guys, kita dapat strike tunjar. ikan wader kecil ya guys. Ini ikan kecil, jadi kita akan rilis saja nanti. Terilis. Ikan yang kecil kita rilis ke kolam biar tambah besar atau Kita sungai. dapat Dan ini melem. kita dapat lagi guys, ini ikan Tunjar, melem kecil guys. Ini ukurannya masih segini, nanti kita juga akan rilis ya guys. Dan ini kita dapat kepiting. Ini kepitingnya nyangkut di kail ya guys. Ini kepiting atau yuyu kepi. Dan akhirnya kita dapat lagi dan kita rilis saja biar jadi gede.